evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. NDPP aru BJP pra state assembly election nimite official candidates announce kurishi. NDPP working president Alam Temshi party pra resign kurishi. Chang Khulei Sechang pra election karne nomination file na kuribole warning to reaffirm kurishi. Adani Group 7 din bitor te $120 billion loss khaishi. Ruling Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, aru pre-poll alliance partner Bharatiya Janata Party, BJP, nijor nijor list of candidates announce kuri dishe assembly elections February 27 te lubole nimite. BJP aru NDPP nijor nijor laga candidate list announce kurishi aru 2018 te seat sharing arrangement 40 NDPP aru 20 BJP, itu same seat sharing arrangement follow kuri ase. BJP laga list of candidates BJP co-convener Northeast Rituraj Sinha announce kurishi. Press conference te BJP national spokesperson Nalin Kohli, Nagaland BJP president Temjen Imna Along aru Deputy Chief Minister Y Patton bi thakishi. NDPP aru BJP ekta maiki candidate field kurishi. NDPP para Salhotonio Kruse 8 Western Angami Assembly Constituency para aru BJP candidate Engineer Kaholi Sema Atoizo Assembly Constituency para. 15 NDPP legislators, itute 12 legislators juntu NPF para NDPP join kurishi, tai khan ke NDPP ticket dia nai. MLAs jun ke ticket dia nai, tai khan to Toyang Chang, Muthing Yuba Yitachu, Dr. Chotisu Sazo, Azeto Zimomi, Amenba Yedan, Dr. Chumben Murry, YM Yolo Konyak, L Khumukhyam, Namri Nchang, Dr. Longri Niken, Engineer Picto, Zale Neikha, Tongwang Konyak, aro Powang Konyak ase. Advisor Youth Resources and Sports aro sitting MLA Southern Angami 2 constituency Zale Neikha bi NDPP ticket pa pa nai. Zale to independent nohile dusra party pra contest kuribole pare. Jun candidates itya tak party ticket napai kena ase, tai khan Congress nohile NPF phale polabole pare. NPP, AAP aro RPP parties itya tak list of candidates announce kura nai. Founder member aru working president of NDPP, juntu state laga former chief secretary bi thakishi aru IDAN chairman thaka Alam Temshi Jamir NDPP party pra resign kurishi. NDPP president ke letter te Alam Temshi pra koishi ki tai bi NDPP party form kura time te modot di kena party change lui ahibole vision te biswas thakishi. Kintu NDPP itu vision, dreams aru aspiration juntu te party form kurishi, itu eku follow nakura hoi jaishi koishi. NDPP party form kura time te Alam Temshi koa to tai bi bishi contribute kurishe regional party form kuribole, kintu itu same party pra tai ke itu bar election contest kuribole ticket bi dia nai koishi. Itu sob saishi koile to buji jai ki NDPP khali material power aru political consideration hi sai ase, eku democratic values nathaka hoi jaishi koishi. Alam Temshi 2018 te 24 Anget Yongpang aru 25 Mongoya seats harishe. Sources koa to Alam Temshi Mongoya constituency pra contest kuribole ase itu bar bi. Chang Khulei Sechang, Changso Thangjam Sechang, aro Chang Widoshi Sechang pra August 26, 2022 te ENPO resolution loa aro bi reaffirm kuri kena assembly elections te participate nakuribo koishi. Chang Khulei Sechang chairman NY Choba Chang aro executive secretary Mongba pra koishi ki January 21, 2023 te joint resolution luishe aro notification issue kura te janai di kena ase ki intending candidates kun bi nomination file nakuribole lage Chang area jurisdiction bitor para. Itu notification violate kura khan opor te stern action lobole warning di kena ase. Government of India aro Eastern Nagas majote ekta amicable solution nola tak itu notification in force thakibo koi kena Chang Khulei Sechang pra janaishi. Mongsen Yimti Village, Mokokchung District pra NDPP candidate Tongpang Ozukum Bosti laga 24 Anget Yongpang Assembly Constituency pra assembly election te lone candidate hoi kena contest kuribo koa laga resolution adopt kura to Guwahati High Court Kohima Bench pra reject kuri dishi. Itu regard te court Deputy Commissioner Mokokchung ke defaulters laga against law laga hisab te ki action lobole ase lobole janai dishi. Aro court order laga copy to date of receipt laga 3 hafta bitor te action taken report file kuribole janai dishi. Mongsen Yimti Bosti age te S Moangkhaba Ozukum, former legislator Santi Chuba laga chokra ke tai election te contest kuribo koi kena express kura bosti pra upcoming election resolution defy bhanga nimite exclude kuri dishe. DC warn kurishe ki free and fair election to any means pra influence kuribole attempt kuribole nahoile bi citizen aro voter khan tai khan laga free will exercise kura time te interfere kura to Indian Penal Code laga section 171C, 339 aro 340 under te offence ase koishe. Ato Area Gaonbura Association itu notice dia 3 din pichete judi National Highway 29 Central Jail to Zubza Nodi Niuland Phase 2 laga rasta bona kam judi contractor pra immediately shuru nakurile tai khan laga jurisdiction bitor te indefinite ban impose kuribo koi kena threaten kurishe. Press release te association state kurishe ki Ato area laga pura highway te ban impose kuribole decision to January date 23 te meeting lua time te loishe koishe. Ato Area Gaonbura Association pra janaishe ki Ato Area Gaonbura aro public khan itu area te rasta laga kam bishi asti pra chuli ase koishe aro daily basis te nakure koishe. Itya to pura kam rukhi kena ase koishe, juntu to contractor pra public aro 100 opor bosti ke olop bi respect nathaka laga kam ase koishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kali janaishe ki Assam te sob milai kena 4004 child marriages, bacha shadi hua laga cases police station te register hoi kena ase koishe. Report hisab te sobse bishi 370 cases to Dhubri district te register hoishe. Itu pichete Hojai district 255 aro Udalguri te 235 registered hoishe. Kom se kom 192 cases Guwahati Police Commissionerate te register hoishe. Chief Minister Sarma pra already state police ke child marriage laga against severe action lobole order dishe. Center pra Prime Minister Narendra Modi aru Gujarat Riot 2002 laga opor te BBC pra documentary bana block kuri dibole decision lua challenge kura laga appeal to Supreme Court pra aji sabole ase. Lead appeal khan to Trinamool Congress MP Mahua Moitra, veteran journalist N Ram aru lawyer Prashant Bhushan pra itu documentary laga duita series te right to receive aru disseminate information center pra curb kuri dia opor te direction seek kurishe. Advocate CU Singh itu tinta petitioner nimite appear kuri kena janaishe ki center pra under Information Technology Rules itu documentary laga sob link social media pra olabole emergency power invoke kurishe. Dusra appeal to Advocate ML Sharma pra file kurishe. Tai koishe ki center pra itu ban kura to mala fide, arbitrary aru unconstitutional ase koishe. Adani Group 7 din sell off te Hindenburg Research laga fraud allegation pra kom se kom tai khan laga value laga adha pra bi bishi loss hoishe. Juntu te Adani Group laga $120 billion tai khan laga companies pra wipe out hoishe. Group companies laga shares khan pra Adani Enterprise logote tai khan laga decline extend kurishe. Stock Route pra Adani Enterprise ke tai khan laga 20,000 crore follow on public offer call kuribole force kurishe. International news te Guinness World Record pra kali Bobby ke sobse oldest kuta zinda thaka ekla nohoi kena sobse oldest kuta confirm kurishe. Bobby to May 11, 1992 te born hoishe. Bobby 30 years, 266 days old ase. Bobby to Rafeiro do Alentejo laga pure breed ase aru Portugal Congress te tai laga family logote busti te thake.